Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg cov mloog mos thiab tshua txhua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yog Meej xeem Lauj zoo siab yuav los muab ib zaj tham pem coj los piav pem rau peb sawv daws tau mloog txhawm rau kev lom zem thiab laug lub caij lub nyoog kom txhob ntev ntev. Nyob rau zaj piav pem ntawm no muaj lub npe hais tias txiv yawg muaj me nyuam. Yog li ntawd no thov nquam hu rau cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws los nrog kuv mloog rau thaum lub paus mus rau lub ntsis seb nws ho yuav xaus zoo li cas. Yog li ntawd, peb los mus mloog ua ke. Nyob rau thaum lub xyoo 2004 yuav mus rau xyoo 2005 ntawd, peb muaj ib tug txiv hlob nyob rau sab xeev Huas Phas. Tus txiv hlob ntawd nws muaj ib nkawm tub nyab, tus nyab tab tom muaj ib plab me nyuam, muaj thaj tsam li ntawm 6 lub hli yuav mus rau 7 lub hli ntawd ib plab me nyuam pos pos lawm. Ces hnub ntawd tus tub los tsis nyob, ho niam pog los tsis nyob lawm. Ces tshuav tus txiv hlob ntawd thiab tus nyab nyob hauv tsev xwb, ces tus nyab ib plab me nyuam tus nyab yeej tsis ua hauj lwm dab tsi, tsuas yog tu vaj tu tsev ua pluag noj pluag haus hauv tsev qhov me ntsis xwb. Ho tus txiv hlob ntawd los nws kuj nyob tsev xwb kuj tsis mus dab tsi. Ces tus txiv hlob ntawd txawm hnov lawv hais tias muaj cov koob ntsuas zis uas ntsuas poj niam muaj me nyuam. Tus koob ntawd mas yog ntsuas, mas yog hais tias cov poj niam muaj me nyuam ces nws yeej nce ob khij liab ploog ces txhais tau hais tias poj niam muaj me nyuam. Yog hais tias ntsuas es muaj tib khij xwb no ces txhais tau hais tias tus poj niam ntawd tsis muaj me nyuam. No ces nws xav xav ces nws tias, o, yog muaj tseeb npaum li ntawd kuv sim pais yuav coj los ntsuas kuv cov zis sim soj. Lawv niam yuav khav cuag li ntawd, yog hais tias ntsuas kuv zis txiv neej es tseem muaj nce ob khij tiag thiab no ces txhais tau hais tias lawv tus koob ntawd mas tsis muaj tseeb, lam dag xwb. Ho yog hais tias kuv yog txiv neej es yeej tsis muaj, nce tib khij xwb no ces tej zaum muaj tseeb tiag thiab os. No ces tus txiv hlob ntawd thiaj ncaj qha mus txog rau tom hab muag tshuaj ces thiaj li mus yuav. Yuav nug yuav ces tus tswv hab tshuaj ntawd nws thiaj li muab muag tau, muag rau nws ces nws thiaj li nqa tau ces nws thiaj hais nug tus tswv tshuaj ntawd hais tias yuav siv li cas rau li cas no ces tus tswv hab muag tshuaj ntawd thiaj li qhia rau nws hais tias, o, koj mus txog ces koj mus dua ces nyob hauv lub kav hauv ces nws muaj ib lub tais rau zis me me na, tais yas. Mas koj muab lub tais ntawd los rau ces koj yuav ntsuas tus twg no ces koj cia li kom nws tso ib qho zis rau hauv no ces koj cia li dua tus pas hauv no, ces koj muab tog no coj los tsij kiag rau hauv lub tais zis hauv ib pliag thaj tsam 1 los yog 2 nas this ntawd ces koj thau los, ces yog nce ob khij liab ploog no ces txhais tau hais tias tus neeg ntawd muaj me nyuam. Ho yog hais tias nws nce ib khij xwb ces txhais tau hais tias tus neeg ntawd tsis muaj me nyuam. No ces nws thiaj tias, o, zaum no nkag siab lawm. Thiaj ncaj qha nqa tus koob ntsuas zis ntawd ncaj qha los txog tom tsev lub sij hawm ntawd thaum tav su tshav kub. Nws thiaj los txog ces nws thiaj li los tso tau ib qho zis tso rau hauv lub tais yas me me ntawd ces coj los txawb ze ze ntawm ib sab qhov rooj tag uas nkag los ntawd. Ces lub sij hawm ntawd tus nyab ib plab me nyuam ces tus nyab ncaj qha tod los tus nyab los yuav los hauv tsev no ces nws pom tus nyab ces nws txawm txaj muag tsawv rau tus nyab ces txawm cia li khiav nkag hauv txaj lawm ces pais dua tus koob hauv txaj. Ces tus nyab los txog ces tus nyab thiaj li los ntawd tib hla taw rooj los no cas tib dawm daim lub tais zis ntawd nchuav kiag ces nws nyab saib no cas nchuav ntub ntub rau hauv tsev ces tus nyab thiaj li saib muab hnia hnia cas yog zis. Ces tias, o, txiv ua dab tsi ne? Yog txiv ua tshuaj los yog ua dab tsi ne? No ces tus nyab xav xav ces tus nyab thiaj, o, tsam txiv cem os. No ces tus nyab thiaj li nqa kiag lub tais zis ntawd tawm plaws rau nraum zoov, ncaj qha mus rau tom tog tsev xam xam pem xam nrad xam tod tsis muaj neeg ces tus nyab thiaj li zaum kiag tso kiag ib qho zis rau hauv. Tus nyab nqa coj los txawb twb ywm rau qhov qub xwb, ces tus nyab nkees nkees ces tus nyab cia li mus pw rau hauv txaj lawm. Ces ib pliag tus nyab pw ntsiag zog ces txiv yawg thiaj li tawm plaws los, los saib ces thiaj li nqa kiag dua kiag tus pas coj los tsij kiag raws li tswv tshuaj nej nam ntawd. Ces tsij tiag tib pliag no, o, thau kiag los saib no ntuj, ob khij liab ploog ces hwb yawg, txiv hlob siab poob thav ces hwb yawg, suab ruam tawm plaws ces zaum no kuv muaj me nyuam tiag los cas lawm no ces hwb yawg ntsej muag poob tag ho ntsej muag liab ploog ho tsis pom qab yuav ua li cas li lawm, cas kuv cia li muaj me nyuam tiag tiag ntuj ntuj no ces thiaj li hu cov neeg ob cag ntawd tuaj ces lawv tuaj saib cas nce ob khij liab ploog ces lawv tias koj twb yog txiv neej es cas ho nce tau ob khij li ko los mas, koj cia li mus kuaj tom hoo maum lawm. Yog zoo li ko mas yeej yog muaj me nyuam xwb, koj cia li mus kuaj hoo maum lawm seb koj ua li cas ho muaj me nyuam lawm. Tus niag txiv neej yawg laus 40 50 xyoo ko ho muaj me nyuam lawm, koj cia li mus kuaj nawb no ces neeg tuaj ces tuaj puv tsev nkaus ces lawv tuaj saib ces hwb yawg tus luag li cas los muaj, tus yuav nrog txhawj li cas los muaj ces hwb yawg tsis pom qab ua cas ces tus nyab tsim los cas nroo ntws hauv tsev xwb ces tus nyab thiaj tawm plaws los tias ua li cas no ces neb txiv yawg ntsuas zis na es muaj me nyuam no na no ces tus nyab luag luag ces tus nyab thiaj li hais rau txiv yawg tias txiv, es koj yuav coj los ntsuas koj li no los? Kuv xav tias koj cia ua tshuaj no, pom tas kuv nkag los kuv muab dawm nchuav lawm es kuv ntshai tsam koj cem no es kuv thiaj li coj mus tso, kuv thiaj nqa mus tso ib qho zis yog kuv li zis xwb na, tsis yog koj li os txiv. Txhob ntshai os, kuv li xwb os no ces hwb yawg neeg luag tas tsev ces txiv yawg siab thiaj li kaj ces hwb yawg cia li muab sib tham los mus ces yawg yog tim tus nyab, tus nyab los ua nchuav tus nyab thiaj li coj los mus rau tus nyab li zis rau xwb ces ua rau txiv yawg poob plig tas ib pliag ntawd ces zaj piav pem no piav los xaus li no xwb. Thov txawm hais tias hais tsis tau qhov twg, hais tsis lom zem, hais tsis muaj lub muaj log los sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Zaj tham pem no piav los xaus li no, ua tsaug ntau ntau nawb.